Basobok lo baliak di rutinitas YRT di kontrakan. Halo Bun, assalamualaikum. Wah, video dimulai di siang hari yo Bun. Caliaklah cuaca Bun, di siang hari sabana rancak, paneh badangkang lo lai tu. Cocok bana untuak manjamua padi, manjamua kain. Tahu nak Bun, sabananyo subuah tadi tu awak agak ragu nyuci kan. Soalnyo awak caliak ari kalua agak garimis Bun, lambok gitu kan. Jadi rasonyo kain ko indak juo ka kariang lai doh. Tapi awak pikia-pikia lo liak kan, kalau ndak nyuci ari kini, tantu bisuak pagi manumpuak gitu kan, duo kali lipek jadinyo. Alun tantu lo bisuak ari rancak lai doh kan Bun, makonyo cuci se tadi Bun, habis tu awak jamua. Kironyo pas siang rancak ari Bun. Nah, kalau untuak nan di teras ko, pakaian nan dicuci patang yo Bun, lah kariang, jadi tinggal lipek se lai nyo. Sabalun malipek kain, di siko Nio sapu dulu teras ko yo Bun. Sabananyo untuak teras ko tadi pagi tu lah awak sapu Bun. Tapi dek sepeda Kenzio tu kalua masuak mambaok pasir kan, makonyo kumuah baliak. Nah, untuak teras tu ndak taetuang lai Bun, antah bara kali manyapunyo sahari. Soalnyo kan sahari-hari Kenzio acok main di siko, kadang nyo makan gai Bun, makonyo harus rajin-rajin nak manyapu kan. Apolagi banyak pasir mode ko. Oke, singkek carito, manyapu bagian teras lah salasai yo Bun, sudah tu baru ka dalam. Nah, di siko lah ka malipek kain nah Bun, nampak lo lah poster ko lapeh kan, wak agiah lo lem dulu, siap tu baru lanjut malipek kain. Untuak baju sahari-hari, ma ndak pernah awak gosok yo Bun, jadi yang digosok tu paling baju abang karajo, baju kalau pai kalua kan. Makonyo untuak pakaian yang lah kariang tu langsuang se wak lipek Bun, seandainyo ndak sempat wak malipek ari ko kan, atau bisuak wak lipek, wak gantuang se di angir tu dulu Bun. Beko kalau lah ado waktu untuak ka malipeknyo, baru kalua dari angir lai kan, jadi ndak bakusuik bana nyo doh Bun, walaupun kain ko ndak disetrika. Nah, caritonyo malipek kain lah salasai yo Bun, sudah tu pindah ka dapua lai Bun, masak samba untuak makan siang. Masakan sederhana awak kini ado jengkol samo ikan teri balado. Jadi tadi tu bali jengkol 5.000 yo Bun, ikan teri 5.000, lado 5.000.